no muidugi, koerale ei tohi haiget teha. Ja või, tähendab, koera ei tohi tegelikult niimoodi mõjutada ja veel vähem ei tohi koerale haiget teha. Ta tegi koerale haiget, koer niuksus. No tõmbas, sakutas teda karvast. Ikka siuke, noh, selge hääl on ju käsklusega ikka mõjutab rohkem. See käib kõik juhuda. Mida ei tohiks olla. Aga noh, ei, tublid on. Käsklus alati. Kui alustad uut moodi liikumist, siis on kohe uus käsk. Ta tegi peatus. Ja nüüd ütleb, jah, käega natukene. Ja kui jooksu alustad, ehk siis kui tempot muudad. Tempo muutub, siis võib öelda. Ma arvan, et jäi tuleb instinkte nii kavadele. No, jah, linnud, jah. Plaksud ka ei võinud olla. Põhimõtteliselt on niimoodi, et vaata, kui ta on elementi ära lõpetanud, siis võib ergutada koera, aga seal ongi see, et kui sa üle liia ergutad, siis võidakse sellest punkte maha võtta. Aga kohtunik ise otsustab, kus see nagu üle liikseks muutub. Ma ei tea, ma ei kuulnud. Natuke kehvad rong just tuleb, Kärn kardab siuksid asju. 8 punkti.
kaheksa pool punkti. Kuidas sa seda harjutad, et sa tuleb? Alguses maiusega ja mingi palliga viskad üle ja hiljem lihtsalt käsklus. See ei saa ja läks lamama. Saab nulli. Nulli saab? Jah. No vale, ta pidi seisma, aga läks lamama. Kärtsikul ei ole täna väga tuju. Ärkas liiga vara vist. Kes see? Kärran. Ta ei ole ärganud veel. Jah. Omik mobi ei ära. Natuke muidugi nõuab liiga palju, kui on juba väsinud. Ta ise on natuke. No, ta on ju närvis, et ütles, et maiused jäi kuju ja vaata, Kristjanit ei ole täna kaasas, et ta tuli ise. Ta Ei, ta lõpuks sai ka, aga lihtsalt ütleski, et noh, nagu maha jäi või noh, et see. Vaata, üks asja palvastatus ikka. Kõik. Ja mitu punkti? 9. Päris hästi.